Kadang ini mungkin jadi rahasia umum juga ya Allah. Laki ada biasa-biasa aja, bepupur kada, begincu kada, dastar katanya dastar, katiaknya rabit bulangan oma. Aduh, bulu katiak kawa digelong, la ilaha illallah. Ulun biasa melihat pang. Udah lakinya mati atau sudah sarak, kaning mah nak menurti kaning kayak ulun, ya kalau spidol cek ya kalau hidung dianui bebik up begincu, baju akoksi, bakarudung aja karudung sakaratul maut, sudah acara akad nikah lah, ayo jah nak bergambar nang afdalnya itu imbah nikah suruh pengantinnya masuk ke dalam kamar berduaan, nang afdalnya nah afdal ini takoya pikih jadi kewajiban nek haram hukumnya uma abahnya manangate nak padahi kena laki ikam bila imbah nikah jangan bakumpul, imbah kawin aja hanya bakumpul, haram itu kewajiban lakinya. Kasihan haruan nak masuk pindukang dihelangi hamok haruan, alasannya sepele sekira anu jakana kada rami lagi kawin. Nah ini pulang bebinian nang handak kawin, handak acara nikah itu sunat disunatakan bepacar behias-hias be-make up, cuman ini kewajiban nah ya kah, jangan sampai behias itu dijapai oleh lelakian, paham ya kalau pian nang mahias itu bebinian mun nang menjapai lelakian tadahulu pahiasan manguliming haram hukumnya nang boleh nikah. Memberi kepingin biar berjalannya tetap lah. Dan bilanya hendak nikah tuh bila sudah berhias, adapun lelakiannya bila kawin batatai jangan dipupuri, jangan digincui, kasih begintu nyaman wanas baik pian pupur jenar malamnya di jenare lah jangan dilarap kaningnya lakian biniannya ketiapang kada baik biar hak kada baik asal kada berdosa banyak benar pian Allah nang talanggar lalu akibatnya pernikahannya kada berkah. Kenapa? Di saat acara mulai akad nikahnya sampai bepangantinannya maksiatnya beledung, maksiatnya banyak. Walaupun duit banyak itu kena anak cucunya membela-bela gara-gara diawali dengan yang haram. Menyambung tentang mengenalnya kita akan istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah ini juga termasuk daripada manaqib atau mengingat sejarah kehidupan sidin-sidin bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama istri Rasulullah Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Kemudian yang kedua Sayyidatuna Saudah binti Zam'ah. Yang ketiga Sayyidatuna Aisyah binti Abu Bakar. Yang keempat Sayyidatuna Hafsah binti Umar. Yang kelima Sayyidatuna Zainab binti Khuzaimah. Yang keenam Sayyidatuna Hindun binti Abi Umayyah atau yang dikenal dengan sebutan Ummu Salamah. Yang ketujuh Sayyidatuna Zainab binti Jahshin. Jadi bini Nabi bangaran Zainab dua. Yang kedelapan adalah Sayyidatuna Raihanah binti Zaid bin Amr.
Yang Sidin ini berasal daripada Bani Nadir. Yang kesembilan, istri beliau bernama Sayyidatuna Juwairiyah binti Al-Haris. Beliau sebelum menikah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi tawanan milik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada suku Bani Mustaliq yang beliau serang tanpa peringatan. Kemudian yang ke-10, bini Nabi bernama Sayyidatuna Ramlah binti Abi Sufyan atau yang disebut dengan Ummu Habibah. Tadi yang ke-9 Siti Juwairiyah ini, ujar Siti Aisyah radhiyallahu anha, beliau adalah perempuan yang sangat cantik yang setiap orang yang memandangnya pasti jatuh cinta. Nah, bungas nangaran bungas gitu ulun betakun andaknya di mana nah? Ayo, di matakah, di hatikah? Manya nangaran bungas tuh andaknya di matakah, di hatikah? Jawab, jangan sawat ulun bakuriak nah. Ayo, nangaran bungas tuh anu pangulu ipin di matakah, di hatikah? Kalau bungas dipadahakan di mata, katia banyaknya pang orang memberi kapingin tapi memberi muar. Kayak apa kisahnya gitu ya? Hidungnya mancong, ya kah? Awaknya putih, ya kah? Rambutnya bergelombang kayak gelombang tsunami. Tinggi semampai, ya kah? Bungas lah, tapi sing rangot-rangot, kada nyaman lah. Orangnya hirang aja, tapi manis. Ya kalau hirang-hirang gula habang pian banyak nama horong. Ujar orang ini hitam-hitam kereta api, biar hitam banyak yang menanti. Ya kah? Maklum supir taksi. Tapi memberi kapingin orangnya hirang ya, tapi nyaman hati. Milih mana pian umanya, besian laki bungas tapi mau ulah gelisah, lawan besian laki nang seada-adanya tapi membuat bahagia, tanang hati. Milih mana pian? Milih nang bungas membahagiakan juga engkau. Bungas itu andaknya cuman di mata, ya kah? Andaknya di mata. Tapi nang dicari itu bungas zahiran wa batinan. Zahir lawan batin. Musi bininya biasa-biasa aja, lakinya biasa-biasa aja, tapi bungas batinnya baya hendak makanan dirayu oleh nang bini, selagi bisa makan pakai taman salah kalau bisa merayu pang nah. Ujar nang bini sambil laki makan, selagi bisa makan pakai tangan, buat apa aku makan pakai sindok? Selagi ada orang yang sangat menyenangkan, takkan aku menengok ke lain hati. Ajar, takkan aku ke lain hati untuk menengok laki-laki lain. Jar himong nang laki kasadakan. Pian marayu laki tu genal pada membaca tasbih dan lain-lain pian. Tasbih kan berpahala lang kita. Kada berpahala tasbih lah. Subhanallah. Nah itu tah. Jadi bini Rasulullah itu cantik-cantik, luput benar orang nang madahakan bini Nabi itu nang tuha-tuha. Bahkan ada ulun mendengar guru ceramah
bini Nabi itu jadi kawini ada nang kada kawa lagi dipakai. Bahasa ini expired. Expired itu ngapa yuk? Anu kada luar sa. Mormanya nangka itu apakah kada menghina Rasulullah ya kala? Jadi bini sidin bungas des. Ini siapa nang madahi Siti Aisyah kada mungkin sidin berdusta. Yang ke-10 Ramlah binti Abi Sufyan atau yang disebut Ummu Habibah, anak daripada Abu Sufyan yang merupakan salah seorang pemimpin dari pedagang dari suku Quraisy. Dulu beliau adalah penentang Rasulullah. Jadi sidin dapat hidayah be-Islam bedahulu pada abah nya kada kawa juga kita menangguh musi abahnya wangal anaknya alim bisa aja mun Allah Ta'ala menghendaki, karena ilmu itu al ilmu bitta'allum la bidzurriyah. Ilmu itu didapat dengan cara belajar bukan dengan cara keturunan. Kalau pang anak tuan guru harus alim, enggak mesti alim atau anak tuan guru pasti alim, kada. Karena ilmu itu Allah nang memberi, Allah nang menjulung ilmu itu. Jadi bisa aja abahnya kada bisa nang anak alim. Maka bila orang tuh beisian anak, bila anaknya ke surga, insya Allah abah mamanya terumpat ke surga. Karena rata-rata anak tuh syaratnya sudah diakikahi lah. Baik anak nang meninggal dunia waktu lagi halus atau sudah ganal, kawitannya ada rejeki, diakikahi anak tadi. Bila kada diakikahi, inya kada kawam beri syafaat lawan abah mamanya. Nah, jadi bila ada anak meninggal badahulu, umur masih belum balik, ada rejeki, akikahi. Desan nang mati bedu. Bila anak nang hidup genalan sudah ulun belum juga guru iba akikah ay anak dahulu akan lah kada kawan nukar kambing nukar sape salah kaulon sapi. Coba kalau kambing kan seikungan, kalau sapi bersamaan, murah mana nukar betujuh lawan seikong, tergantung harga sapinya. Kada kawan nukar kambing anu guru jah anak lelakian harus dua, kalau kada kawa dua sikong. Islam ini mudah, kita nang maulah sulit. Kada boleh jangan kada dua ikong, kasihan orang nukar nang seikong aja menabung 10 tahun ya kan. Kada kawan nukar sape, kada kawan nukar kambing, nukar hayam jagau. Ayam jagau, oh, guru ayam jagau guru ya, apalagi nang saungan 250 sikong. Nukar anaknya 20.000. Bujuran juga nukar anaknya gedoh ya kelak. Bila sudah ganal bujang ayamnya sembelih dinto, ada aja kalau jalannya salah kah? Kada kawan nukar hayamnya, nukar hintalunya 2000 aja harami sorangan. Ulah ada kalau alat penitis telur tuh ada listrik, ada ulun bisian tuh sekira macah sorangan. Bila kada mau pacah sorangan pacah. Ya Allah, sembelih abahnya gin nyembelih kada sama nyawa tuan guru. Ya Allah, ulun nyembelih hayam jagau ni na menurut pendapat Imam Anuna, ulun nak maakikahi arwah anak ulun. Allah bismillah alhamdulillah Allahu akbar. Paget gulunya saking semangatnya menyembelih. Asal landep jangan nyembelih, jangan pakai kapak. Kita mbah guru ulun bang sembelihakan hayam. Seneng apa jangan guru maakikahi anakku jasidin. Kada kawan nukar hayam jagau, hayam bini, hayam kampung. Kada kawan nukar hayam kampung, hayam kuta. Hayam kuta lah. Hayam kaleng.
nang hayamnya nang putih-putih beritaan kita. Hayam apa namanya? Hayam beras. Nah, kita temu seket. Cai nang 1 kilo. Kullu mauludin murtahinun bi aqiqatih. Tiap-tiap bayi itu tergadaikan dengan akikahnya. Karena berniat bila dapat rezeki, barangai kalau pina guru sarwani berjalan tasipak amas kayak tongkol melacong anupian. Nah, mahayal. Nukar karena biasa pulangan mun ada rezeki. Makanya lang mana orang misalnya bepangantinan ada rezeki lebih nang sugih-sugih nang bus-bus itu nah beeruhan nyumbelih sapi misalnya ditakuni keluarga sudahkah beakikah, nah minta namanya niatakan desaninya beakikah, apalagi diberiakan seikungan sapinya umah himungnya sidin. Minta bila bakurban kan ada aja Imam Ramli juga nang boleh menggabung antara kurban lawan akikah, makanya betakon lawan guru jadi nyaman. Betakon lawan guru tuh nang nyaman-nyaman aja. Ini ada maulah minik tuan guru ditakoni guru aja orang bakurban tuh kan 7 ikong lah, seikong sapi atau seikong hadangan ya kah guru sarone kan ini membawa ke surga kalau inggih aja guru musiah ada berdua nang kanaraka kayak ngapang itu berarti nang beli mani mah atar kanaraka hulu jah. Ayo opian maka kan seikong sapi itu tiba-tiba 7. Kenapa nang berdua nih tak kanaraka kayak apa nang beli mani mah atar ka dulu aja kanaraka. Kenapa kepintaran sampai ke situ berpikir kayak apa jawabannya gue soalnya kada tahu di sini ada tahu ya kalau kayak pengelipin cari kitabnya bian ya kah jawabannya nang nyaman itu sapi sudah cataran nang cataran tuh seharian ke surga dulu matar hanya kan neraka juungnya. jawabannya nang berdua kan neraka tuh ada saat menunggang ya kan tinjaknya bener ya kada juga lah begaya lah gitu. Ini tuh ada lah kayak itu. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya Sayyidi ya Habibullah. Nah itu jadi nang ada rezeki lebihan lah itu nah saya kira menolong umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan kayak itu. Jangan nyaman surangan lah, nyaman surangan. Nah jadi ilmu itu didapat dengan cara belajar. Ayo aja manusia ini pembebel kayak apakah? Pembebel kayak apakah? Amun rancak diulang hafal aja. Bah guru bujur lah. Nah nangaran jalanan mun rancak dijalani hafal kada. Jangankan orang nang pintar, maaf orang nang lagi dalam gangguan jiwa bisa kalau nyabulek ke rumah kan hafal aja jalan ya kah hafalnya jalan bulik. Nah apalagi orang nang normal kayak itu juga ilmu mun rancak diulang-ulang jadi orang berlancar kaji karena diulang. Makanya bahari diulang dan maulang ilmu itu kada mengurangi pahala, tetap sama fadilahnya. Misalnya hari ini ilmu bab sembahyang, kena isuk bab sembahyang pulang, isuknya bab sembahyang pulang, ini tujuan yang diulang-ulang, tetap fadilah ilmu itu kada bakal kurang. Nah ini hebatnya ilmu kan. Dan ciri orang ahlul ilmi seapapun diulang kada dulak minta. Nah kada dulak. Pada tahun 615 Masehi ia bersama suaminya nang Sayyidatuna Ramlah nih dan bersama beberapa umat muslim lainnya hijrah ke Habasyah. Nah
Suami Sidin masuk Kristen dan meninggal ketika di sana. Setelah masa iddah usai, Ramlah yang saat itu masih di Habasyah menerima surat lamaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimarahi oleh Rasulullah. Nah ini tampulu pas pintangannya. Bebinian nang mati atau wafat lakinya lah, itu iddahnya kan gurusnya 4 bulan 10 hari. Nang dimana dalam masa iddah 4 bulan 10 hari itu boleh aja ini bebinian keluar karena ada hajat, misalnya nukar makanan, atau sidin amun kada keluar rumah kada becari anak kelaparan atau sidinnya kelaparan, silahkan keluar. Jangan beranggapan laki mati 4 bulan 10 hari kada boleh ke mana-mana, bepatak je dalam kamar, kada lewas sidin nang mati. Nang dilarang dalam masa iddah itu berhubungan dengan laki-laki lain dengan cara baik beis-im-isan, teleponan, video call, apalagi bertamuan. Langsung berucap lakiannya, kenalah pian bila habis masa iddah ulun langsung melamar pian. Ujar bebininya, ayo hak. Nah, kenapa jadi ulun menguyan nang ke ini? Karena ulun banyak bebinian nang datang ke rumah guru, ngapa, napa, sopan gue, napa ulun mati laki gue, mbah pang ada nang handak gue, siapa ngarannya Pangulo Ipin. misal minta rida Pangulo Ipin lah, insyaallah penun cari kena di akhirat. Iddah belum habis, mbah pang napa jolon? Kami bagus dah guru hitungakan, kena inya guru sudah bepada lawan ulun, lawan abah ulun bila habis iddah bemara kada boleh, haram, hukumnya haram bila langsung berucap bemaraan. Nih lah, hati-hati bener. Jadi bang kayak apa bila hendak itu bahasa sindiran aja, kayak apa sindirannya? Ulun madahi pian itu laksana kapal telah ditinggal wafat oleh sang nahkuda, penginkah mencari nahkuda nang hanyar? Nah kayak itu ada apa kan bersindiran nang kaita. Nah, jadi jadinya hendak kayak aku mencari nahkuda tapi nahkudanya mengkawak nang lihai, ya kah? Atau pian tu ibarat botol telah hilang tutupnya, pinginkah mencari tutup nang hanyar? Aku jasidin kada mencari tutup, aku mencari sumpal. Orang behari kada tahu ditutup disumpal. Bujur kalau ingat ya kicap behari kicap masin bersumpal kayo kalau pian kemana aja memaham dah. Nah ini boleh aja, tapi ibarat kambang anak aman tadi kumbang nang lain, nah kita tak ada apa bahasa sindiran. Kita kalau Rabiatul Adawiyah laki sidin mati meninggal dunia, Rabiatul Adawiyah ini bungas wali nang mandi Imam Hasan Basri, Imam Sufyan Sauri, Sufyan bin Uyainah. Berarti tiga ini menaksir lawan Rabiatul Adawiyah, mana alim, sugih, cantik, wali, bakaramat. Siapa nang ada kepingin sambil memandiin nang laki menyindir. Ya kan laksana adakah di sini nang akun mengganti nah kudanya nih gitu. Dah telah dan dilarang ba'aqsi. Ba'aqsi nya kadang ini mungkin jadi rahasia umum juga ya Allah. Laki ada biasa-biasa aja, bepupur kada, begincu kada,
Destar katia destar katiaknya rabit tuh pulangan oma. Aduh, bulu katiak kawa digelong, la ilaha illallah. Ulun biasa melihat pang. Udah lakinya mati atau sudah sarak, kaning mah nak menurti kaning kayak ulun, ya kalau spidol cek, ya kalau hidung dianui bebik up begincu, baju akoksi, bakarudung aja kerudung sakaratul maut, taulah sakarudung sakaratul maut tuh. Panjang kerudungnya, bepuntal ke gulu, puntal, tecakek mate. Ini tak salah, masa-masa iddah lagi ada. Kenapa? Jadi 4 bulan 10 hari itu kalau pina arwah lakinya meninggali, bisa aja sudah 3 bulan betianan, nyata tandak. Ayo bujuran jua atau bewisa, nah tak ayo bujuran jua itu kan bila sudah 4 bulan 10 hari itu kada beisi berarti beresih janinnya. Ini indahnya Islam han. Gara-gara ulun guruai beisian laki ulun beamanat bila aku mati ikam jangan belaki Umah. Nah, kayak apa guru jah ulun belaki kah kadakah? Jawabannya tergantung piannya. Bila pacangan kada belaki membawa fitnah, hancap belaki. Nah, itu kada apa-apa. Bujuran. Makanya beamanat tuh jangan menyakiti nanti kita tinggal, jangan. Kasihan nanti tinggal. Kasihan nang tertinggal lah. Tuh nang sudah iddah nih, nang banyak iddah tuh rajin orang besarakan 2 laki bini. Itu kan iddahnya salasata quru', 3 kali suci atau 3 kali bersih. Misal ketika disarak oleh lakinya, ini tampul takuyan nah. Ya kalau kan ngaleh. Talak itu besaksi kada besaksi tatap sah. Ini rancak punya salah paham. Ulun guru ditalak laki, mbah pang kada ada saksinya guru sah lah. Sah. Musi nang laki dalam jemben na. Ku talak biniku jenang laki, jatuh. Musi diulah gagayaan. Ujaran laki berataan bebinian nang di pasar negara ku talak jenang laki. Bini seorang di pasar. Jatuh tuh talak satu. Han, hati-hati. Kada kau bagagayaan. Talak tuh kada kau dimain-mainakan. Misal ditalak laki waktu beresih. Tahu ya kalau umanya beresih? Umanya. Tahu ya kalau beresih itu ngapa? Ngapa? Kada makai gembung hamber, itu dah. Kada datang bulan. Ditalak oleh laki 1 kali suci, datang bulan suci bersih, datang bulan suci nasa, datang bulan nang ketiga di sini habis iddahnya suci nikah situ boleh. Nang rajin kejadian kayak ini ditalak oleh nang laki kada mahitung suci nang dihitung bulan 3 bulan. Sedangkan bebiniannya ini datang bulannya kada normal. Dan datang bulan 5 bulan hanya datang bulan. Talawasi iddahnya nih tak. Ini biasanya akibat bakabi kabi suntik. Sekali besuntik ada nang 60.000. Ya kah? 2 bulan sekali besuntik itu biasanya kada datang bulan tuh bebiniannya. Nah bila menemui nang kayak itu mbah disarak laki datangi ke bidan minta sekira lancar datang bulan atau minta banyu kanu pangluipin. Bacaannya alam tarakai lah sekira hancur minta hati-hati benar. Banyak rajin tagawin nang kayak itu akhirnya tanikahkan
nang masih dalam masa iddah. Lain bebinian nang sudah expired nang kada datang bulan lagi, nang itu berhitung bulan nam kita paninian ditalak oleh kai. Nah, imbah itu ada kai yang hanyang hendak nikah si nenek lawan kai, aku di sini kepingin juga aku jadi pengantin. Kan tuha pada tuha bagangai kita nikah terjadi kita baukuan kah kaya, ayo aja kaya kita kada kawat tahajud begagap begang kaya aja pahala genal. Bisa aja umur 60 tahun betianan ngalikin kada. Amun banyak nang diingatakan, pokoknya bila masalah nangka itu datangi guru, datangi pengulu kada salah lah. Apalagi masalah tolak nih, begagayaan, zihar juga han ngalih lo. Makanya bila hendak kawin, hendak nikah, wajib belajar kayak apa kewajiban laki, kayak apa kewajiban bini, kayak apa masalah ijab kabul nikah dan tolak tuh wajib belajar. Nah, wajib belajar kena ngalih, ngalih. Taros dulu. Jam berapa sudah? Belum jam 10, hanya jam 1. Itu kan 1 jamnya, ya kan situ belum ada jamnya. Nang ke-11 bini Nabi ngaran sidin Sayyidatuna Safiyah binti Huyai. Safiyah tuh artinya bagus benar artinya. Safiyah binti Huyai adalah seorang bangsawan yang merupakan putri Huyai bin Akhtab, kepala suku Yahudi Banu Nadir yang dieksekusi menyerah pada perang Khandaq pada tahun 628 Masehi. Saat pertempuran Khandaq, Banu Nadir dikalahkan Nabi. Nabi menang, lalu mengawini Safiyah, mengirimkan perempuan itu ke ibu dari Anas bin Malik untuk dihiasi. Nah, jadi dan malamnya dikembalikan kepada Rasulullah untuk dinikahi. Safiyah belum genap pada waktu itu, berumur 17 tahun. Anam kala lupat lumadah kanang tuhata. Safiyah ni bungas anak kepala suku 17 tahun dikawini Rasulullah. Waktu perang kalah Banu Nadir ni menyerah, lalu Safiyah ini dijulung lawan mamanya Anas bin Malik. Anas bin Malik ini umur 10 tahun dijulung. Waktu lagi halus umur berapa gua? Ingat kah? Nggak ingat juga kan ya kah? Lagi halus dijulung lawan Rasulullah. Nah ya Rasul, gaduhakan suruhi haja anak ulun ini kada perlu diupah, nang penting pian beri makani. Napakah digaduh oleh Rasulullah. Cuman ulun bepasan sebuting ya Rasulullah, doakan inya mudahan sugih banyak anak. Didoakan Nabi, akhirnya Anas sugih anak sidin kurang lebih 200 ikung. Oh, umanya sanggupkah pian berenak 200 ikung pon. Mun ada nang sanggup berenak nang kayak ini pengulipinnya 200 ikung, jujurannya jangan ditawar lagi, bila kelarangan tinggalkan buka. Doa Nabi ta. Jadi mamanya Anas nang mahiasi. Nah, ini pulang bebinian nang hendak kawin, hendak acara nikah, itu sunat disunatakan bepacar behias-hias, be-make up. Cuman ini kewajiban nah, ya kah? Jangan sampai behias itu dijapai oleh lelakian, paham ya kalau pian? Nang mahias itu bebinian. Mun nang menjapai lelakian, tadahulu pahiasan manguliming. Haram hukumnya nang boleh nikah. Memberi kepingin, biar berjalannya. Tetap lah.
Dan bilanya hendak nikah tuh, bila sudah berhias berbaju pengantin, jangan ditatayakan waktu acara akad nikah. Kesian pengulo, bujang ha pulang pengulunya bagi magas. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang napa-napa pangulu juga manusia. Mbah, mundem ini masih supan-supan baju pengantin. Beherino. Ada nak ada kerudung. Didudukakan lakiannya, biniannya. Cangang pangulu. Saksinya cangang juga. Ujar saksi pina memberi kepingin. Maka syarat orang jadi pangulu, jadi saksi harus adil. Kada boleh pasit. Berjalanan menuju tangan handap aja kada kawa jadi saksi ini tak. Kada bakopiah, ada bulu muruah, makanya guru ulun jadi pangulu mandi aja bakopiah sidin. Aya pak di Betang. Sin ampih juga jadi pangulu udah bapak. Nah, tak itihi aurat babiniannya dosa apa kada? Berdosa apa kada? Berdosa. Saksinya berdosa apa kada? Syarat saksi itu adil, kada boleh menggawi dosa. Sambil memandang, nah, kayak apa? Kayak apa nikahnya? Han kasihan lo. Jadi jangan lelakiannya aja duduk situ. Sudah acara akad nikah, lah, ayo jah nak bergambar. Nang afdalnya itu imbah nikah suruh pengantinnya masuk ke dalam kamar. Berduaan. Nang afdalnya nah, afdal. Ini tak koya pikih jadi kewajiban nek. Haram hukumnya abahnya manangate nak padahi kena laki ikam bila imbah nikah jangan bakumpul, imbah kawin aja hanya bakumpul. Haram. Itu kewajiban lakinya. Kasihan haruan nak masuk pindukang dihalangi hamok haruan. Alasannya sepele, sekira anu jangan ada rami lagi kawin. Nah, inya gini, nikah itu nang penting, kawin tuh sunat, nikah tuh wajib, acara pengantinan tuh kan sunat. Orang Arab bahari mbah akad nikah masuk ke kamar, selamatan nih, artinya kada tertukar kucing dalam karong, bujur-bujur bujang bebiniannya, hanyar berselamatan ya pengantinan, sunat nih toh. Nang afdalnya nang hendak menggawi nang afdalnya boleh aja nang kada afdal itu tasarah lah ya kada kah. Makanya ada di sebagian kitab haram nikah di saat bebiniannya datang bulan, nikahnya sah tapi beserta haram. Kenapa? Karena adatnya orang Arab imbah nikah langsung mun biniannya datang bulan bebinapa maulah minik haruan tak kada kau ditabet-tabet itu haram nikah di saat biniannya datang bulan, nikahnya sah tapi berdosa. Karena kayak tadi, jadi bila datang bulan juga sudah terjanji kakua, kapangulo, paksa aja berjanji. Mbah nikah janganlah, lampu merah. Haram juga nikah pada saat berihram. Itu boleh juga salah. Kada sah nikahnya kelak waktu berihram ya pak. Ada boleh juga. Apalagi? Ayo. Haram nikah di hari atau siang bulan puasa, nikahnya sah tapi berdosa ya gara-gara tadi orang Arab bah nikah langsung ke kamar. Makanya mun kawa bulan puasa nikah jangan siang terserah makai kada-kada penting mah dehe lah. Nang afdal nikah itu, nang afdal nikah itu bulannya bulan Syawal.
Ai guru jah khatib 2 khatib khutbah itu orang salah baca kitab Malayo haru Arab haruman nikah bainal khitbatain terbaca bainal khutbatain haram nikah antara 2 khutbah jadi kada boleh jan nikah antara buka puasa lawan buka haji jangan nikah aja 2 khatib khutbah nikah mengkau hari-hari nikah sita mun haram nikah 2 khutbah antara Jumahat lawan Jumahat tuh 2 khutbah lah kada kawa juga lah amun haram nikah 2 khutbah sawat kah antara 2 khutbah Jumat tuh nikah ada sawat ya tuh sarah baca kanya hati-hati bila guru tuh kada benahu jangan dikaji ya bisa kisah jangan bahasa Arab jangankan bahasa Arab bahasa Indonesia aja Melayu nang kayaknya nah salah baca bahaya dulu orang belajar bab haji orang naik haji bagi yang pergi haji atau berangkat haji wajib membawa bacanya bekal gurunya salah baca orang pergi haji wajib membawa bakul haro kemaka hibak bakul salah baca hurufnya sama barisnya salah nah itu banyak tuh ada juga haram makan keledai kampung terbaca haram memakan kaladi kampung habis kaladi dibuangnya ini kejadian zaman dulu banyak loh nang diingatakan hukum tuh kada nyaman jadi tuan guru sakit kepala mau dipikirkan nah tetap kisahnya nang abdal nikah tuh bulan Syawal harinya hari Jumahat jamnya sebelum zuhur mulai waktunya waktu duha tempatnya di mana akad nikah tuh di masjid akad nikah tak nah, jadi nikahnya sah tapi haram gara-gara berkumpul tadi nah dinto jadi sunatlah berpacar adapun lelakiannya bila kawin batatai jangan dipupuri jangan digincui kasih begintu nyaman wanas baik pian pupur jenar malamnya di jenare lah han jangan dilarap kaningnya lakian biniannya ketiapang kada baik biar hak kada baik asal kada berdosa kan banyak benar pian Allah nang talanggar lalu akibatnya pernikahannya kada berkah kenapa di saat acara mulai akad nikahnya sampai bepangantinannya maksiatnya beledung maksiatnya banyak walaupun duit banyak itu kena anak tutunya membela-bela gara-gara diawali dengan yang haram dan waktu akad nikah itu mun kawa dudukan lakian bebiniannya dipisah jangan betuyuk di situ lakiannya di situ bebiniannya ke situ kesian pengulunya kesian saksinya maka bebiniannya macam-macam nang datang ada nang parfum Casablanca ada parfum Sumangka nah maka ruangannya tertutup anak pingsan bau pupur inilah bau itulah kekaina nita koni guru sarwani waktu di hadral maut umpat sarwan benikahan kayak apa guru belain guru lah lelakiannya duduk serangan lelakian tamunya biniannya duduk serangan dihadapinya kayak itu kalau guru nah, makanya ancapi nikah di hadral maut itu kada tegumpal lah kada tegumpal nah jam 10 dah banyak lah yang diingatakan nah ya Rasulullah jadi bini Nabi sebelumnya siang dihiasi nah jadi sunat bebinian tuh sebelum kawin tuh baaksi tapi dengan syarat jangan melanggar syariat jadi bebini lelakiannya jangan berpacar kalau bebiniannya berpacar sunat
kukunya dipacari itu hukumnya sunat binian. Hendak nikah. Bila bujang bepacar dan bepacaran tanpa ada hajat haram. Bila kukunya berestong boleh dipacari sekira ampih rastung. Tuh lakian binian kah? Lelakian tuh berestong mau batinya pakai pacar. Pacarnya namanya pacar daun nang dipirik pakai cubit kita. Tuh lakas ampih. Bujuran. Hinna makanya jebari inai di tepi jalan pun jadi ubatnya. Kita luka ambil je pacar daun tuh dipirik-pirik kasayakan padeh lakas waras kan pian nih. Itu orang bahari tetambah orang-orang bahari bujuran. Pacar tuh bagus pian lah, mau obati keputihan juga. Bebinian yang ada keputihan tuh pacar atau sirih direndam pakai banyu panas besoh dinginakan holo, jangan waktu panas disimbur latop. Ini ubat-ubat alami. Kenapa guru? Ay ulun belajar ada kitabnya tuh spesial. Nah ini mingkudu ini desan ubat anu pacar ini sirih itu sirih tuh bagus benar pian. Jangan pacar-pacar kutik lah. Jadi bebinannya ini kan bini Nabi kita lah sunat dikinu makan dikinu mijamu. Ya Allah, kita akan pulang. Belum tuntong. Orang bahari itu sihat-sihat tuh. Di Arab tuh berjamu. Di antara jamu yang diulah oleh orang Arab tuh ngapa? Rumput Fatimah tuh di mana andaknya? Guru suruh nek. Di Arab ke sini kah? Takun ipang Fatimahnya. Orang Arab tuh diantara yang diulah ubat tuh kurma anom. Kurma tuh makanya di Arab tuh kan ada kurma, ada buah zaitun, ada buah tin, ada madu, ada minyak zaitun. Itu jadi ubat berataan tanpa efek samping berataan. Madu asli ini tuh minum ya orang darah tinggi naik. Orang darah tinggi turun, orang darah rendah naik. Itu madu asli. Cuman ngalih mencari madu asli tuh dibawa ke rumah pecah piringan, ngalih benar. Enggak ada juga lah. Makanya ngalih benar menandui madu asli tah. Kemudian di ngapangaranya arti minum jamun itu maaf kan ada kadangkala bebinen tuh ada yang mengeluarkan bau badan nang kada nyaman lalu dikinumi pekinuman jamu sekira ampih nih tuh. Kemudian ada nang besian penyakit keputihan kan ada jamu-jamunya orang bahari tuh. Karena bila keputihan tuh kada diubati iya nang kada mau berenakan. Ini putih nang kada hendak dikapingini oleh bebinian ya keputihan. Banyak tuh bintu kada mau berenakan gara-gara keputihan tadi. Ngapa lagi? Nah ya nih banyak benar tak? Ya kah? Lelakiannya pun demikian juga. Bagunting sunat, dilarap sasingot sunat. Mun hendak bejenggut itihi jenggutnya baik kadakah mun bujuran juga kan bejenggut hukumnya sunat mun 3 bilahannya ya apa takuni pacangan bini itu yang pian ketujuh ulun bejenggut kah kadakah ujar biniannya bejenggut atas bawah bagus saya bujuran juga lah terus beteng pokoknya bulu-buluan itu 40 hari bila kada dilarap makruh hukumnya berataan bulu lelakian sunat dilarap bebinian abdal dicabut
jangan dibayangkan. Itu ada hikmahnya nah, menulun bahas dari segi kesehatan ada banyak pian bujuran. Ini kisah nyata nah, kisah nyata nang dialami oleh arwah mama ulun. Makruh bila 40 hari kan diselukut pahumaan kita. Kenapa nah? Ulun berapa kali pacul kopiah digundul deh nah. Abdalnya hari Senayan lawan hari Kamis atau hari Jumat. Bila itu diamalkan perjekian. Beritaan toh mulai rambut kesingut, jenggut tinggal. Kami juga takuni lah bulu-buluan, bulu nang ada kalau nang pemain nang kita lang nang katiak nah lawan bulu nang itu ya Allah kali dipadahkan katiak hukum bila 40 hari itu kada dilerap maka itu efek sampingnya apa nah mudah kuman besarang. Ini kuman lain burung nyanang besarang kuman. Maka maaf apalagi bebinian bila kumannya banyak di situ iya nang kadang kala bebinian tuh bisa kena penyakit, bisa kanker apa tuh cervix, kanker macam-macam. Gara-gara apa? Kuman di situ berkumpul. Apalagi maaf bebesuh buang air kecilnya pambarang. Kita sudah banyak kada bersih kayak zaman bahari mun sungai negara bahari bejukung tarang kawa dikinum banyunya. Coba pian saben besukan tuh mitihi sungai negara kita sudah rigat nih kotor. Kenapa jadi kotor? Saben besukan tuh berapa ribu manusia nang bakamih behira. Bujur kakak Cis lalu kapal lalu tak udaknya belum lagi nang simprutan pahumaan tuh apa itu rundep belum nang buhuma menyimprut pakai rundep pakai pupuk macam-macam jet kimia tuh nah kamarau buhuma pas banyu dalam itu kada mati kumannya ada walau dijerang banyunya tetap kumannya ada sehingga orang negara mudah kena penyakit dalam. Nah itu maka Rasulullah kan sehat sedin bisa jam 11 bulikan malam nih. Lalu ada penyakit inilah kadang begetalan kadang sangkadi iya nang sembahyang begitar Allahu Akbar begitar aja ada tahu betal laisal fata bila sangkadi Abu Juran. Nah, belum lagi bibinin gara-gara apa kita kadang menuruti apa yang diajarkan Rasulullah. Ini ada kejadian maaf karena itu bebinian mungkin kada bisa berdengar. Mulai bujang sampai kawin umur 35 kada biasa disalukut tuh pahumaan. Ini kisah nyata nah. Betianan dibawa ke rumah sakit berenak karena ketuaan kada kawal lagi mahajan lalu hendak dioperasi arwah mama tuh mendangane cil aja napa Jasidin menjulung larapan jenggot napa Jasidin tuh larapakan dokter kada kawa membelah menghibak kebun sabet pahumaan kisah nyata pian percaya kada pokoknya harus percaya makanya ulun sampaikan julun mah kayak pamalarap aku bepajem bebincala kayak kok Jasidin bujuran makroh iya nang sia
nya kebanyakan makruh tuh betumpuk bare iya kesalukutan. Iya nang sial makruh tuh kan dibenci Allah kada katuju, walaupun kada berdosa Allah kada katuju, Rasulullah kada katuju. Han Guru, aku sudah tua, kada ada lagi jualan melihat. Ku gana akan deh bapak ay kalau cabut. Kenapa pulang nah? Gara-gara itu kalabetan maka bakrol ha pulangan. Mandi wajib bisa kada tambus ke situ. Sedangkan kita baudu nang janggut nang labet itu aja bila baudu nah disunat akan kayak ini kalau saya kira rasap, apalagi di situnya bepuntal, menyimbur pulang kada sampai ke situ. Akhirnya mandi wajib kada sah, dibawa sembahyang bapahala lah, duduk ke masjid berdosa lo. Selama mandi wajib kada sah, malaikat rahmat kada aku naik ke rumah situ. Nah, ya sial terus. Sial. Maka bila ada saikung nang sial di rumah, soborotaan nang di rumah ta umpat sial. Kayak apa aja guru aja dudukan beretan saikung bakantot apa haber? Cium beretan. Makanya kantot tuh bagus berbunyi. Kira-kira berbunyi kawan buka. Degom aja. Kan kawan buka kawan. Nih himong aku di sini bakal kada berbunyi, bujur ya kada berbunyi tapi bebelang. Untuk lawan orangnya keluar. Allah, kan kalau mengaji itu rami, sebujurnya rami. Mau membahas ilmu tuh sambung akan. Tuh alasannya. Jadi kita nih apa nang dipadahi Nabi, apa yang diajarkan oleh Islam itu barotaannya desan kita jua. Karena Allah melajari kita berdoa dalam Al-Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allah tuh menjulung peraturan ini haram, ini mubah, ini sunnat, ini makruh untuk menyamanakan kita juga. Cuman kitanya nang kada hendak nyaman. Kayaknya pulang sambungannya sadang dah ya kalau. Kemudian ada umur hen kada tuntung hanya ketika Sofia binti Huyai minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun lawan pian. Malam ini pinalantih sedikit ceramahnya. Barilaan kini pang dah ulun dah kawa ya kalau Al-Fatihah.